Күн сылабынан күндү көрөөччүлэр, канал ыалдьыттара, олохтоох көрөөччүлэр Өссө иһин ыраатта. Аҕыйах анааларбын үллэстиэхпин баҕардым. Дьону туох диэн дьүүллүүгүт дьүүллээн Оттон ырааҕынан эргитэн киирдэххэ, республика диэн биһиги убайдарбыт тугу оҥорон барбыттара, туох туһугар олорон ааспыттара сүнньүнэн иһин билэбит. Улуу убайдарбыт Ойуунускай, Өксөкүлээх, Бараахап, Омуоһап онтон да атыттар. Былаас оччотооҕу оччугуй оччотооҕу кэмҥэ оннук этэ. Ону мөккүспэппит. Эттэ, хараҥата ырдыкка таххыы дьон барыта дьадаҥы баай диэн арахсар кэмигэр холбоһуу Иллээһин проект быһыытынан тумулаҕака дьабын муннуга киирдэ аллергиялыы буолбут уонаа дьабын эттэ ол кэмҥэ дьон туһа диэн тэрийбиттэрэ күн бүгүҥҥээҥи ылы дьиҥ-дьиҥинэн айаннаан кэллэ. Ол эрэн доҕоттор, бу кэнники кэмҥэ бэйэбит билэбит ээ. Быыбар быһаарар, быыбар эрэ быһаарар дии-дии кулулу-кулулу сытабыт. Ис дьиҥэ республика диэн биһиги олохтоохтор ээ. Эн биһиги быһаарабыт. Эн биһиги быһаарабыт, быһаарыахтаахпыт, халайыахтаахпыт. Эн биһиги халайар дьону туруораммыт, өйөөммүт, кини туһугар кини эттэ тойон оҥордум, депутат оҥордубут, кинини билинэбит, кинини өйүүбүт диэн куоластыыбын ээ. Онтон туран кистэл буолбатах республика үс гыммыта иккитэ куоластаабат. Онно Еврея үөҕэбит. Единая Россия иһин кыайар, Единая Россия иһин хайыыр. Путин да Путин дии үөхбүт буолла. Сүүрбэ сыл буолла. Өссө өссө 20 сыл буолуо. Сүнньүнэн. Аны туран доҕоттор көрүн дьэ. Эн өскөтүн дьэ биллэр ээ былыргынан кэтэр буоллахха биллэрин курдук өскөтүн быыбарга бакаан үөҕэ-үөҕэ сылдьан хата ол өрөбүллэргэ тыга ахан тэллэйдиигин Өрүүрбүн туһанан диэн дьэ балыктыыгын дьэ на шашлыктыыгын. Уонна дьэ быыбардааҕа киһи хаһан да быыбардаабат. Үөҕэр эрэ. Уонна дьэ оннук баһылык дуу, оннук былаас дуу кэлбитигэр үөҕэр эрэ. Бэйэтин санаатын атыннык этэр, бассаабына. Үөҕэр эрэ. Хаһан баҕарар биир оҕом баар аа кэнники ылбыттара эрээри биир биир кандидат баар вечный биир кандидат против всех диэн. Ону эн бэйэҥ позицияҕын көрдөрөр буоллаххына көрдөрүөхтээххин бэйэҥ санааҕын этиэхтээххин ол эбээһинэһин. Быыбарга кэлэҥҥин Барыларын талаҕын, бюллетени буортулуугун эттэ. Хаан этэй, Ил Түмэн депутаттара хаана быыбарга түүннэри телевидение үлэлии сылдьан бюллетень ааҕааһына буолла эттэ. Бюллетень ааҕааһына. Ону дьэ камера обязательно баар буолуохтааххын, киһи аҕыстан 11 ылы үлэлиибит диэн буолла, фиксируйдуохтааххын, дьэ ким кыайарый диэн. Онон бу өйдүүрбүнэн Афанасий Максимов бары үлэҕит депутаппыт Таатта улууһун өр кэмнэргэ депутаттаах кэлбит депутат уута окуону суох түүммэ киирэн таҥаста хайаата уо сылдьар этэ. Уой санаата бөҕөх, уой ааттыын уой. Аны сүрэ билин да баар, күүстээх үрдээх. Туох да иһин тостубат. Ханнык да былаас итиргэ ылыкайбата, ханнык даҕаны ким даҕаны иилэ-хаҕан ымбалаах-айаҕата. Төһө баҕарар үчүгэй идеялары барыта хамнаран иһэллэр. Дьэ билигин бу Басаакы Гүлэйдии сылдьар ээ ким Михаил Ефимович бастакы президеммит Николаев республика бачча баайыта, оччо баайыта оннук тэрийбиппит, маннык тэрийбиппит билин барыта атылаам истилэр диэн интервьюда баар. Билигин атыламмата, атыламмыта ыраатта. Кини кэннин олорбут уолаттар дьаһайбыттара. Босхону үрдүнэн. Ону оҕотох туруорсар депутат Максимов Миэччэли, Миэччэлитэ аһаҕалаан чаанайга ыытыма анньан туруорсуутун аккуратно туох даҕаны уһуута-уһукуна суох дьүүллээн, түүрмээһимэн ити кирдээх политика диибит. Инньэ гынан Тойота бэйэ-бэйэлэрин кытта маннык сиэһэ тырса сылдьаллар этэ. Муҥаайах уонна Иһин тугу эрэ удумаҕалатар, кырдьыгы оҥоро сатыыр дьоннор киирсэ сылдьаллар. Биир Владислав оҕолорун кытта көрөн олоробут. Дьахайыыллар эбитий, дьахайыыллар эбитий диэн. Республика диэн биһиги олохтоохтор. Бу көрөөччүлэр, бу биһиги. Биһиги быһаарыахтаахпыт. Республика хайдах буолуохтааҕын. Биһиги быһаарыахтаахпыт ким үөһэ былааска таххан олорорун. Биһиги быһаарыахтаахпыт хайдах дьүһүннээх буолуохтааҕын. Көрүҥ оттон бу Медведев былааска олороругар биир сезон олороругар бириэмэбитин кытары уларытта. Сүөһүлэр сыыһа ыанар кэмҥэ ыанар буоланнар, ону уларыттылар төттөрү. Тугу эрэ уларыта сатаабыттара киһи диэн. Дьэ ол такаһа диэн дьэ закон об оружии уларытан, инньэ гынан, манна гынан дьэ тугу эрэ оҥорбут эрэ киһи дьэ хата ровно Грузиялар кыратык наһалаарыммыттарын сэриилээн Россия күүһүн көрдөрөн дьиҥ Россия эрэ буолбатах даҕаны Абхазия төрүт Грузия да буолбатах Чечня былыр Ичкерия түҥ былыр. Аны билигин билигин кэлэн дьэ Хаамыйшай республика, дотационнай республика Россия икки буоллаҕына, онтон биирэ Саха эрэ, биирэ Чечня. Уонна ырай баар буоллаҕына Чечняҕа эрэ баар. Ону үчүгэйдик олороллор. Аҕыс сыл эрэлээ-эрэлээ Барытын үнтү тэптэрэн, үнтү тэбистэрэн, оҕо оҕону, саха оҕону, ыччат оҕону өлөттөрөн баран. Уолаттар бара тураллар билигин даҕаны сэриигэ. Кыыһыта онно сытар. Кыыһыта ийэм булуо да биһи барбатахпытына бу киһи билигин оскуоланы бүтэрэр армия барар оҕолору ыытыахтара диэннэр. Эрилэр киһи уһук. Профессионаллар бары өлбүттэрэ. Контрактниктар, суперспецназтар. Мин тастыҥ быраатым бэйэтэ баҕа өттүнэн эмиэ барда. Хоту дойду хоһуун уола барда, подготовканы ааста, тииһин оҥоттордо. Быһааса да хаатыска ыытар Грознайтан бардыбыт. Доруобайбын, үчүгэйбин, сэриигэ бэлэммин диэн. Сэриилээн бардым диэн. Араанайдаах кассетан көрдүм, туох тугу наары хайыыный диэн. Туох иһин диэн. Киһилии быһаарар, хороҕор киһи сайыһыах курдук. Биһи манна күлэ-күлэ олоробут, дьоннор онно эн курдук киһи эмиэ бадарааннаах окуопа өйдүгэр миинэ түһэ олорор, эриилээһэйдэр. Якобы фашистар утары. Ол курдук уолаттар баран иһэллэр. Биһи билбэппит, миин аайбаппыт. Биһиэхэ хайдах эрэ отоннооторбут, сүөһүбүт, оппут булларбыт диэн мэһэйдээхтиибит. Атын толкуйдуур биһи. Таһыммыт наһаа намыһах, доҕоттор. Наһаа намыһах. Ол дьэ чеченнэри ылан холоотоххо, Сэриигэ сэрии сэрии кэмигэр тааҥкалары ыыталлар. Ол тааҥка тиийбэт. Дьахталлар анныга сытына эһэллэр. Ийэлэр, эбээлэр тахханнар. Оҕолору өлөттөрүмээрилэр. Бүлээн биэрэллэр. Хайаны хаҥа холооҥҥо хаҥа уһуол оҥорбоккун. Ол биир эрэ уһуоллааххын. Ону бары билэллэр. Инньэ дэриэбинэ дьахтара барыта хыта турбат. Эйигин ыыппат. Тааҥканы үрдүнэн, дьахталлар үрдүнэн, мирные жители үрдүнэн сатаан барбаккын. Аны уже хааччахтара тураар. Ол турдахына анараа хаалбыт оҕолору быыдаан эмэллэр. Барылар үлэттээн бэллэр. Дьонтон дьэ биирдэ түрүбүөннүүллэр. Чэ пулу киирэҥҥэ таһаан итилэри ыытын диэн. Хаалары ииттэн бэлэм олороллор. Колонна киирэр бомбалаан бэллэр. Следующий киирэр бомбалаан бэллэр. Адьаа үчүгэй туппуйдаа эһэрилээн. Эриилээн кэлбиттэрэ. Онно дьэ билигин киэн тутталлар. Чечня, Франция үс ыйынан бэриммитэ, Австрия биир күнүнэн бэриммитэ, Чечня 8 сыл сэриилээтилэр, бэриммэтэҕэ дии-дии киһиргииллэр. Ынырык кыһыылаах исиигэ. Ол оҕону дьылҕа оҕону алдьатаммат. Биир үчүгэйэ диэн дьэ бу бэйэ билээт билигин туох буолла? Владивостокка улахан форум буолла. Владимирович Путин бэйэтинэн кэллэ. Ини мээнэ кэлбэт. Аны туран күүстээх получение ыытта эмискэ баҕайы. Учение. Хас эмэ сүүһүнэн киһилээх. Ити эмиэ учение мээнэ буолбат. Ол аата возможная угроза диэн с востока диэн Америка ити Кытай аттыгар ким этэбий Шанхай этэ туох этэй ону Кытайы кытта былдьаспыта аатыран дьэ чугаһыахтаах. Ону Россиялар Кытайы кытта доҕордуу буламмыт сэриилэһэ барыахтаахпыт. Онон дьэ Америка итинэн бааза оҥостон инэн киирээри үтээрэ анньаарыҥмытыгар күүстээх масштабнай учение оҥорон көрдөрдө. Күүһүн, күдэҕин. Онтон аҥаар өттүнэн республикабыт хайдах кэскилэннэ? Хайдах? Эттэ баам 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 курдук төрүт баамы соҕотох эрэ буолбакка үчүгэй федеральнай трассаны өссө үчүгэй оҥоруохха айаннарыахха дии олордоххо биһиэннэрэ дьэ боростуой дьон дьэ баайбытын уораары дьэ түргэнник ирдээри дьэ ханыахтаахпыт сразу. Дьиҥинэн бэйэбит бас билиэхтээхпит хаҕала. Ол ханнык эрэ начальник, миниистир быһаарыахтааҕый? Туох былааһын иһин? Биһиги олорор сирбитин-уоппутун тэпсиэхтээҕий? Ханнык эрэ кытай дуу, нуучча дуу, ханнык эрэ баай киһи. Миитинниэххэйин дииллэр, хаата-хаатахха тутуоххайын дииллэр, тахсыаххайын дииллэр. Эппэппит да хайаабаппыт даҕаны. Бэсилиэнэй миитиҥи Ленин площадь иннигэр хаан этэй, 95-кэ шахтердар ирдээхтик голодовкалаабыттара үс күн. Ардаҕа ардаҕына. Ону мин билэбин, ону көрбүтүм. Үс сыл хамнаспытын барыбыт аҕа хамнастай. Онтон бу олохтоох былааһы, олохтоох баһылыгы, олохтоох улууспут бэйэбит киэнин тутан-хабан, көрөн-истэн, бэйэбит тоҕо үөскэтэн таһаарбаппытый ыччаты. Биир үөрэнэ аабыппыт, тойон диэн дьаһайыахтаах кини эттэҕинэ эрэ диэҥҥэ. Тоҕо оннугуй? Тоҕо биһи бэйэбит сатаабаппытый? Сатыы санаабыт да Бу дьон кэнниттэн онно уоран хаһата үөҕэн оннугу да сатыыбыт. Атына сатаабаппыт. Бу көрөөччү көлүөнэ үксэ Хэвискэ ойууска олорбут дьоҥҥут. Үгүскүт. Ону чуолкай. Вперед дииллэр, вперед. Онтон билигин дьэ бу Хэвискэ ойуус чэпчэкитэ уһуох диэххэ. Чэпчэкитэ олоҕун кэннэ биһиги билиҥҥи сиэннэрбит хайдахтарый? Ини таһырдьа сытар ыттааҕар иһиммии. Күнү быһа сыталлар эрэ. Түрүбүөннүү-түрүбүөннүү суши пицца буолан аһаталлар. Дьиэ иһигэр саахтыы-саахтыы. Туу да гымматтар, туу да гымматтар. Ол аата үчүгэй ыччаттары үөскэттибит да, эбискэй былаас ыччаттара. Ыарахан олох күүстээх дьону үөскэтэр. Үчүгэй олох мөлтөх дьону үөскэтэр. Өйдүүгүт? Аны туран дьэ биир үөрбүтүм диэн уонна ити форумҥа сир аннынан да буоллар эрэйэллэринэн даҕаны Владимир Путин күүс көрдүүр. Улахан күүс көрдүүр. Духовнай күүс көрдүүр. Ол буллаҕына саха эриттэ саҕаланарын кини билэр. Биһи сахалар бэйэбит холобур буоламмыт көрдөрүөх тустаахпыт ону. Биһиги халайыахтаахпыт диэн буолбатах. Биһиги маннык гыныҥ, маннык гыныҥ диэн ыйыахтаахпыт, кэрдиэхтээхпит диэн буолбатах. Биһиги холобур быһыытынан буолуохтаахпыт олохтоохтор. Бу былааспытын кытта нэһилиэнньэ бэйэтэ холобур буолар. Туох баар сини бүтүннүү көрөн бу. А в Якутии так живут, а в Якутии так. Несмотря на морозы, минус 70, вот так живут, мороженое едят. Туора экстремальнай чукчала курдук көрдөрөллөр. Ону буолбакка духовнай өттүнэн бу дьонно кырдьык таһыччы күүстээх, таһыччы сүрдээх, таһыччы норуот эбит буоллулар, кубулуйдулар. Сиэрдээх дьоннор кырдьык хахалар диэн кырдьык мындыр, кырдьык күүстээх дьоннор диэн дэттэриэхтээх. Биһиги бу кэмнэргэ таах олорбокко, халлааны ыйан бараһыппакка төбө үлэтэ бара турар күүстээх. Мөккүөр буолбакка төбө үлэтэ. Биһиги сүрүн күүспүт ааспыт үөрүүлэргэ эппитим курдук төрдүн биэскэ эрэ. Төрдүн биэскиттэн биир оҥҥо дылы сү былааһынан кэлиэхтээхпит. Эттиэ. Сү диэн аллараа дойдуттан тардыллар токуругар ууруна билиэ баар. Сү былааһа диэн. Сү энергията диэн. Оччо кэлэбит. Онто аһылгы алтыһыахтаахпыт биһиги сахалар ба төттөрүтэ үөһээ ыйыахтаах бу буква буруота суох ба ууруна үөһэттэн энергиялыахтаахпыт ол энергиябыт сүнньэ алтыһарбыт күүс-көмө буолуохтаах баар-суох талаһабыт төрүттэрбит эбит Уонна атын суох хайдахтаҕына. Биһиги былаана сахалар алтыһарбыт, алтыһа сатыырбыт иччигэ, баай Байанайга, Иэхсиккэ, тугу билэрбитин, айыыһыппытын чэчиитик алаадьылыыбыт. Биһиги былаана күн сиригэр олорбут туһугар махтаммыппыт, төрүттэрбитигэр махтанарбыт диэн суох эбит ээ. Билэр эрэ киһи билэр эбит. Уонна билэр эрэ киһи ону сайыннарар, дириҥэтэр эбит. Бак үйэ иккис өрүтэ ап диэн. Ап диэн оттон биллэрин курдук тугуй? Волшебство. Ол эбэтэр айыылар күүстэрэ бу быыһанан ааспытын кэннэ өскөтүн төрүттэрин нөҥүө алтыһыннаран төрүттэрин нөҥүө эйиэхэ күүс ыытар түгэннэригэр эн төрүттэрин даҕаны тус бэйэҕит даҕаны үс куттаах буоларын туһунан инньэ иэххэ тус бэйэҕит даҕаны аптаах дьон булаат буолуохтаах ол эбэтэр били норуокка этиллэринэн туох дии баба ягодка опять дииллэр соруйан хараардан мөкүттүн оҥороннор этэ. Ис дьиҥэ буоллаҕына сүкүүһэ бүтэн дьэ мындыр өйө киирэн мындыр өйө киирэн толкуйдуура улаатан алтыһара кэҥээн алтыһара күн аайы да уот оттон чаас аайы да уот оттон күүстээх алтыһыы барыахтаах кэмэ. Биэһон түнүөһэ. Ороххо тиэрдэн биэһэ, ороххо биэһэҥҥэ. Ол тууттан турук. Тутууга диэн хааҥҥыттан диэҥҥиттэн. Эттэ. Ону күндү көрөөччүм ба энергетигэ сылдьар дьон баар эбит буоллаххына биллээрин эрэ. Кэпсэтиэ этибит, сүбэлэһиэ этибит, үллэстиэ этибит. Бар дьон биллинэр. Ол энергия сүүнэ күүстээх. Второе дыхание организму диэн. Ол эбэтэр киһи иккистээн эрийэ түһэр. Эр киһиэхэ тестостерона сылдьан эрэ бэйэтэ улаатар, элбиир, үөскүүр. Инньэ гынан даҕаны оттон уол оҕотун оҕотой буола түһэр. Эттэ. Ол аҥардастыы уол доруобуйата эрэ буолбакка өйө-санаата, хайдыыта, ону дьэ дьиҥнээхтик алтыһа сылдьар киһи күүһэ-күдэҕэ, сүрэ, күлүүһэ онно сытар эбит диэн информация курдук кыбыттым эрэ. Тоҕо диэтэр эмиэ бары сааһырабыт. Сүө энергията умуллар, ханна барыай? Ээ, саас ылар Онтон дьэ баа энергиятыгар үктэнэри, баа энергиятыттан күүс ылары, баа энергиятын туһаныыны баһылыах тустаахпыт доҕоттор. Син-биир хайдах даҕаны ыччат, хайдах даҕаны акаары да буоллун, өйдөөх да буоллун, кини истэр ийэтин, эбэтин, аҕа киһини Атта, төһө даҕаны итирик состояниелаах уол да кыыс да буоллаҕына, ийэ хаһытаатаҕына, оҕо эрдэҕиттэн истэ үөрэммит үөрэр, толлор, таптыыр киһитэ хаһытаатаҕына атыннык хаһытыыр. Киниэхэ ыла тиийимтиэ, атта. Эбэтэр таптыыр аҕата бөө диэтэҕинэ эмиэ тохтуу түһэр, чугуруйа түһэр. Бэтте. Ол була хааҥҥа хаалар. Хааҥҥа. Хаан хаа хаантан бэриллэн иһэр. Ону билиҥҥи көлүөнэ ол сымнаҕас сылаас условия үөскээбит көлүөнэ, мөттөх көлүөнэ хайдах күүстээх дьону төрөтөрүй? Хайдах да төрөппөт. Бу ачыгыра сылдьар, биһиги дии сылдьар, түөспүтүн охсуна сылдьар, ону көрбүппүт, ону, ону эн билиэн дуо дии сылдьар, кэтэххи бэтилии сылдьар көлүөнэ эшелон быһыытынан бириэмэтэ кэлэн өлөн-сүтэн кыччаан-аччаан бара хааллахпытына, ол кэнниттэн кэлэр эшелон акаарылар, дебиллар ситэтэ суох дьоннор кэлэн төһө элбэх көлүөнэни үөскэтэллэрий? Күлүүһү онно этэ. Онно мындырдык, ону кэлэн улаата аабыт, бороохуйа аабыт, бэйэлэрэ туһунан бара аабыт дьоҥҥо дьэ мындырдык кэпсиир, тиэрдэр биир суол баар. Ыччаппытын иитэр биир эрэ. Ити дьэ сүбэ быһыытынан эттэххэ, Үлэлиэх эрэ тустаах. Маннык гынын диэн ыйар кыаҕым суох, кыахпыт суох. Сүбэ эрэ быһыытынан этэр буоллахха, этэр буоллахпытына холкутуохха наада. Ыксаан-ыксаан тоҕото хайыта түһэн киһи олох кылгас диир. Чуолкай этэ. Наар тоҕото хайыта сылдьар киһи ыксаан просто уот ыла кэлбит киһи һуу дьэ һуу һуу диэммин тугу да үчүгэйдээҕэ оннук же бараала. Иннэ этэр олох кылгас диир. Көр уол оҕото да киирэн тахан дьэ сүүрэн-көтөн. Аны били ханна баар эдь ирэн этэ. Ис дьиҥэ өйүн туппут киһи тохтоон, иһиллээн, айылҕа атахаан ууту ууну көрөн, уоту кытта көрсөн киһи холкутуур дии, наһаа үчүгэй дии. Уот умайа турар, киһи ону-маны саныыр, баҕарбатына даҕаны чуумпураан, уот тула олорон кыратык кэпсэтэн күлсэн баран уот умуллуо дылы олороҕун дии. Ылыҥҥы үрдүгэр биэдэрэлээх ууну ыһан испэккин ээ. Өйдүүбүн. Ол аата айылҕа бэйэтэ этинэринэн этэ да турарынан холкутаа диэн, ыгылыйыма диэн. Билиҥҥи былаана үйэбитигэр бу ханнык эрэ алдьархай дуу, тугу эрэ дьээбэлээх хартыыҥка дуу сибилигин саха сирин хайа эрэ муннугуттан ыыттаҕына уон мүнүүтэ иһигэр кэлэр ээ. Бу киһи маннык гына сылдьар, бу киһи маннык гына сылдьар диэн. Сразу аан дойду барытын толорон информация үйэтигэр. Онтон өскөтүнэн ыксаабат буоллаххына, холку буоллаххына, холку диэн мындырдык толкуйдуурга үөрэтэр ньыма буолла. Эн буоллаҕына эйигин айылҕа бириэмэтин кытта тэҥнэһэр түгэним буолар. Эттиэн төһө да ол халандаар 31 ахсынньы 31 чыылатыгар хаҥа дьыл буоллар 13 ыйдаах халандаарынан олорор эбит буоллаххына, киһи организма оруобуна онно сөп түбэһэр. Биэстиэрэ күннээххин ыйгар Тэннигинэ оннук даҕаны. Ону оннук эрэ олорон онон аахтарар буоллаххына айылҕаны кытта тэҥҥэ алтыһа сылдьан булаан. Энергиятын эмиэ, бириэмэтин эмиэ. Оччоҕуна эн тоҕо тоҕото хайата түһүөххүнүй, онно-манна оһолго, онно-манна быстахха киирэн былдьаныаххыный диибин. Ону туран Холку киһи мындыр буолар. Мындыр буоллун даҕаны бэйэм бэйэҕэр тугу гыныаххыный? Баскар токуйдуугун. Баскар токуйдуур буоллун даҕаны алтыһар ньымалары быһаардаххына эрэ баскар токуйдуугун. Баһын иһэр токуйдуур буоллун даҕаны тугу эрэ көрдүү сылдьаҕын. Тугу эрэ көрдүүр буоллун даҕаны булаҕын. Тобулаҕын. Бүттэ. Оччотугар эн буллун, оччотугар эн тобуллун, сатаан бараҕын. Сатыыр буоллун, үөрэтэн бараҕын. Ити, баар уо ити. Холкутаан биэрэн. Аны буоллаҕына холку киһи Ити массыынанан айанныаххайын. Массыынанан бары биир трассанан айаннаан иһэбит. Куһаҕан да куһаҕан суолунан грабы ыһа-ыһа, бадараан ыһа-ыһа дьэ мин түргэнник сылдьар бөһөбүлүүбүн. Ол чуолкай. Элбэх дьонуттан мөҕүллэн турабын. Бадараан ыстын дьон нөҥүө илдьиктэрин истэн турабын. Миигин бүтүн хабыс-саҥа уһуйбут массыынабын бадараанынан ыһан ааста диэн анекдот буола сылдьар. Өйдөө это буруйдааҕа мин эбитим буолуо дуу, кини бытаан ыһыдьар эбитэ буолуо дуу. Ыксаллаах киһи ыксаан-ыксаан, сиирэ-халты үттээн, тоҕо хайата ыһан баран, айаннаан-айаннаан, төһө да дьоппуон тимирэ буоллар, куоракка иһиммир куораты булан баран автосервискэ киирэр. Дьиэтигэр турбат, оҥосто киирэр. Эбии хаччы төлүү киирэр, хапчаас ыла киирэр, хапчааһы уларыттара киирэр. Дьэ, ороскуолара ини. Онтон ол холку киэһэн күлэ-күлэ да буоллар, намыһах да массыыналаах буоллар, буксуйа сыһа-сыһа аргаайдык кэлэн-кэлэн-кэлэн баран иккиэн тэбии истэҥҥэ паром иннигэр туруон, кини паром бүтэһигэр киириэ. Бүттэ. Онно иккиэн тэҥҥэ туругунан нөҥүө. Эрдэлээн туох туох тэннээн биэрэн сүүс сүүрбэнэн куйаардан аас, 190-унан аас, турар мастыы иһитэн аас, дьэ просто быччаһыты музыканы хайа тардан гаста да гаста аҕуонна иһэр уазигын хитэн ааһаҕын күлэ-күлэ уазик эрэйдээх дии-дии санааҕа кыайбыт-хоппут курдук туттаахыны хаптаҕын эрээри форумҥа кэлэн турдахха икки чаас тураахтыгын ээ накопительгэ. Ол турдахха ол дьиэ уазигын бүтүгүрүү-бүтүгүрүү кэннигэ киирэр ээ. Ону эн билэҕин, ол сиппит массыына нүөмэрин биллэр дуо? Хайдах уопар ыытан иһэрэ эмиэ биллэр. Ээ, онно дьэ киирээн даҕаны паромҥа дьэ бастакынан киирдим дии үөрээн аа дьэ онно паром туоларын кэтэһэҕин ээ. Онно ровно аан икки ардынан бүтэһигэр бүтүгүрүү-бүтүгүрүү уазик киирэн турунан мин. Кырдьыга диэтэ, ыксаан тууту аннын, тууту туһамматын. Ол онно интигиэн тэлигирээтэ, интигиэн тоһунна, интигиэн түстэ, ороскуот элбэх буолар. Онон холкутук сылдьар киһи тоҕото хайата түспэт, ол чуолкай. Барытын көрө, сыныйан, ханна ыксаан. Кини тэтимэ оннук, кини бириэмэтэ оннук, холку кэмҥэ олорор. Дуоһунуу буолбатах, буккуйума. Удовольствие ыла-ыла ээ буолбатах, кини толкуйдуу иһэр. Манан палаата инэн палаата. Инэн таас сытар этэ, манан тимир сытар этэ диэн. Инньэ гынан сыыһа-халты туттубат буолан туохха даҕаны моһолломмокко тиийэр. Ону дьэ бүтүгүрүү-бүтүгүрүү кэлиэ диэтигэ. Бензин эрэ куттуо, туга да дьаный суоҕа. Дьэ эн супер-гупер крутой массыынан ити баран оҥостор, бу баран оҥостор. Ити русскодраан, бу русскодраан. Дуойа билии сыаната икки бүк, үс бүк. Хапчаас уларыт-уларыт, уларыт-уларыт. Онон олохтоохтор холку киһи өскөтүн эһиги аатыгар баар эбит буоллаҕына тулуйан истиэххэ наада, үллэстиэххэ наада, уонна сөбүлэттэриэххэ наада. Тоҕо ол киһи хаһан от ситэрин, ханан хаһан тайах киирэн аһыырын, таба ханан сүүрэн ааһарын барыта сыныйан билэ олорор. Инньэ кини тоҕо ол 10 күн иннинэ тайах сүүрэ киирэ илигинэ тоҕо кини тахыай? Эбэтэр тоҕо кини тайах билиҥҥи аҕалыныай дии тайахпыт. Тайах ыраах аҕалбытын кэннэ этэ солоһуннаах аҕалбытын кэннэ тоҕо бултуу тахыай? Холку киһи барытын билэр, ханна туралларын билэр, холку булар, барытын билэр. Уонна холку буолан тоҕо кэпсии сылдьыай дьоҥҥо барытыгар. Ол оппоҕор баччыгый-баччыгый быыр баар буолуохтаах, итиннэ эмиэ кэлэн турар буолуохтаахтар диэн чуо билэ. Кини үйэтин тухары биир бултуур киһи билэр дуо? Диэн тиийэр, итин ыытар манан диир. Оруобуна оруобуна күүрэн кэлэллэр. Тутан туран таһааран матан биэрэр, билэр. Эмис төмүс бырдыйбыт быардаах тайаҕы ыллыы-ыллыы бырдыкы быһаҕына ылан рекламалыахайым сүлэн биһэр холкутук тоҕо-тоҕойута гына буолбакка спокойно сырылаччы ханна да ыксаабат ылан чэй өрүнэ уотун аһатан байанайын уруйдуур Көхсүнэтин ылан ыһаарылыыр, ылан сиир, хараҕардык хайаатын, холку ханнык саа. Булду ылан үчүгэйбаатык атара туруортаан биэрэр суол кэлэн сордооҕотун сиэбэтин диэн. Бүттэ. Саамай мааны мыысаһын тугун барытын холкутук күрүзээр ыктар, фонаригы холбуур, ардах түспэт таҥаһын кэтэр, Гээдибитээниэ тиийэр, хааман Аттан ону көрдүүт, ону көрдүүт, суох, онно суох, онно суох, онно ыттар билимиһити хаалла, дьукуо сылдыл, онно иһиттилэ, манна иһиттилэ, уаат онно баар, онно баар, ханна эрэ тэлээрэ сылдьар. Кини былай күлэ-күлэ олорор. Кинини этэр онно этэ, даайда туох буолуой? Күлэ-күлэ олорор, дьэ көрүлээн диир. Онно ким ким хайа иннинэ бултаан атын бэлэмэйдээн баран кыылы дьэ сиэппитинэ таххан барар үрэхтэн. Дьиэтигэр киирэн ылбыс гынар, хаатыҥкатын эриминнээбитинэн барар, кыһын кэлэр диэн. Бэйэтэ бэйэтигэр бэтиэхэ олорор оннук. Бензин буолла, улаатына да улаатына. Гаста да гаста, либиэккэ уматта уматта, айас мэлийдибит, олох мэлийдибит, ыттарбыт үһүтэрдибит, итиэбит алдьаттыбыт. Толбаапа, айылҕаны өйүлээбэт. Онтон оннук быччаалыта сылдьар киһи хокутуур түгэнигэр, спокойно хокутук толкуйдуур буоллаҕына, кини төбөтүгэр оҥорон таһаарбыта, нууччалыыта эттэххэ визуализациялаабыта. Ол аппаҕа ол оннук тайах маннык-маннык аастаах кэлэн турар буоллун дуу диэн төбөтүгэр оҥоро сылдьар буоллаҕына, ол дьыллыын-кэмниин, ардахтыын-күннүүн барыта туолар. Дьон барыта таххан барыа, таххан тайахтыа, дьэ тайаҕа барытын билэрэн иһиэхтэрэ диэн ыксыы-ыксыы ким хайа иннинэ, үс күн иннинэ элээрдэн тиийэрин дуу, эн бэйэҥ холкутук олорон эрэҥҥин биири эрэ баҕараан Миэхэ 10 тайах туохха наадыный? Биир тайах эт буолар дуо? Аҥаарын дьоҥҥо биэриэн, аҥаарын харбаһыы оҥоруон. Эмис түмүс үчүй тайаҕын. Онно уура сатаан. Ампаардаахпын баайыллан турар диэн ону этэллэр. Ол аата кыһыны быһа, сайыны быһа төбөтүгэр визуализациялаан оҥорон, оҥорон, оҥорон оруобуна онно турар буолуохтаах, онно турдун, баай-байанай мичик гын диэн уотун аһатан баран таххан тас гыннарар. Биир эрэ патрону тыс гыннарар. Бүттэ аарыма улахан тайах атаҕа адааҕыска Үчүгэй кэпсээммит. Биһиги улахан ону сатаабаппыт. Онно туох да энергиятын аата суох, онно төбө олоруута, төбө толкуйдааһына, бэйэм бэйэҕин кытта кэпсэтэрин, өскөтүн эн бэйэм бэйэҕин кытта кэпсэтэр буоллун, бэйэм бэйэҕин кытта ырытыһар, ыйааһынныыр буоллун, эн үс куккун үһүөннэрин кытта алтыһа сылдьар буолаҕын. Миэхэ буолла билигин икки эрэ куппут баар, по идее. Салгын куппуту кытта алтыспаппыт. Биһи буолла аһыыбыт, сиибит, таннабыт, элбэх харчыны өлөрөбүт. Баай талым буолаарыбыт. Бүттэ, ол аата ол таһым муҥаайахтар эрэ диэн. Муҥур айах диэн. Бэйэтин эрэ туһугар миэхэ, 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 муҥур айах. Бүттэ. Дэбин таһа дьаһаларыттаар таһымын тэҥнэн. Манна ааспыкка биир чугас убайбын өһүргэтэн турабын. Муҥаайаххын диэн. Миигин ким эрэ ийэтин диэн өһүргэнэн таххан барбыт. Өссө билбэт ол тылы. Муҥаайах диэн тылы. Тэ потребитель, бизнесмен. Баччаны оҥордум, бачча харчы баар буолуохтаах диэн. Үйэтин тухары оннук, олоҕо эмиэ оннук. Ынырык туруу үлэһит, ынырык диэн тылы кыбытыахха сөп. Басыар да диэххэ сөп. Баһыстан. Баһыстан. Хайыы, бэйэтин киэнэ Сыаната бэйэтин киэнэ, бэйэтэ илиитинэн оҥорон таһаарар бэйэтин киэнэ. Туох да диэн бопсуу суох. Онтон атыннык үтэн анньан көрөн буолар. Атыннык, атын өттүнэн, атын эйгэни хайдах айаннарбаккын, тоҕо оннугуй, сааһын ыраатта маннык диэтэххэ өһүргэний. Бэйэтэ билбэтиттэн дуу, быраата атаҕастаан үөҕэн эппитэ дуу. Өһүргэнэр. Таҕата эрэ өһүргэнэр өһүргэннээй. Ол этэллэр дии дьэ, сотору үрүҥ хара ийэ арахсыы буолуо диэн. Буолара буолбут да. Аны ээ, бу билиилээхпин, дьэ ээ, курутуйдаахпын, үөрэнним, мин билиилээхпин, айхаарыгын, эн муҥаайахпын диир киһи тарбаҕына ыйар буолла, ол киһи бэйэтэ муҥаайах. Кып-кыра ычата чычааһын көрдөрөр. Ычата чычаас киһи хадастааны онтон онтон атын буолбат, муҥааҕа эрэ буолар. Аанньатыгар Чингис хаан кэмигэр 300 сылы быһа уолаттар дьэ баар суох билиҥҥи кэмнээҕи политиктары барыларын сүүһү көрдөрөөччү оҥороллор. Абсолютно барыларын дьэ киириилээх тахсыылаах дьэ ыйыылаах ирдиилээх давай маны гыныаха давай маны гыныаха инньэ халайабын бачча гынабын бачча гынабын диир дьону барыларын сүөһү көрдөрүүтүн бараан коза сүөһү вот онно баран эһэлиннээн ыйытча ол этэллэр таһым диэн хаан диэн Турал тыа сылдьар киһи хаана күүстээҕэ, төрдүлэрин кытта билсэ сылдьар киһи, холку киһи, мындыр буола сылдьар киһи хаана өтө сылдьар, сүрэ тыга сылдьар. Кырдьык хаан, умса баран түһэр, хаан иһэр диэн. Миэхэ төттөрүтэ. Чэ, шо, үөрэниэхпит. Хайдах даҕаны кыра-кыратык бэйэҕит куойаҕытыгар маҥкыгытыгар төһө да сэбиэскэй былаас, төһө даҕаны аныгы олох ыччата олохтооҕо буол биир кэмҥэ олоробут. Онно биир сиргэ олоробут. Онно биир салгынынан тыынабыт. Аата саха эрэ диэн. Ол этэбин республика диэн олохтоохтор эттэ. Ханна эрэ депутат, ханна эрэ глава, ханна эрэ Ил Дархан буолбатах. Биһиги ыла бэйэбит санаабытын эппэппит, бэйэбит сүрэҕэлдьиибит, биһиги ыла таһыммыт мэттээх, биһиги үрэҕэ суохпут, туох параллельно барытын киргизтэр, таджиктар оҥороллор. Саха табаҕар эрэ чорбойор, маннык инин, маннык инин диэн. Онто өскөтүн уолаттар бэйэ бодоҕо тардынан муһуобутун даҕаны тахаммы күдьэхтээх ылан көннөрүөххэ оҥоруохха сөп этэ. Билигин былаана олохпут тэтимэ түннэри барда, таҥнары өттүгэр үлэлиир. Эгэ ылы муоста били кэпсээн баарыгар дылы баанньык тутан баран устуруус ылбыттар. Көмүс төбө диэн кэпсээн. Устуруус ылбыттар. Аан бастакы. Хаһан даҕаны устуруус диэн кэлэ илик. Саха эригэр. Устурууһу ыланнар дьэ уолаттар устуруустуоххайын диэн буолла. Устуруустаабыттар хаптааны. Устуруустаабыттара халтарыйан тиэрэ барыах курдук көнө үчүгэй баҕайы эбит. Дьахталлар аны хат дьахталлар тиэрэ бараннар оҕолору куотуо диэннэр устуруустаабыт хаптаһыннарын эргитэн баран хаайбыттар баанньыкка. Ол курдук. Анараа өттө көстүбэт өттө устуруустаах, үөһээ өттө боростуой. Бэйэтинэн сылдьар. Төбө олоруута билиҥҥи олоруубут оннук баар кырдьык устуруус билигин үчүгэй техниканы хайдах туһаныахпыт суоҕай туһанабыт диэн. Бука тааннара эттигэр. Билин тугунабыт диэнэ. Эмээбити оттор хаалаттан кумааҕы. Мэтте. Үөрэнэ үлэлии барабыт такси. Мэтте. Барыта ороскуот. Иһэр уубуту атыылаһан ылабыт. Мэтте ким эрэ аҕалыахтаах. Мэтте. Аны туран, дьиэ туттаары гынабыт. Ким эрэ тутуохтаах. Мөлүйүөнүнэн, уонунан сүүрбэнэн сыл иэс киирэбит. Кулут буолабыт, хамнастаах. Бу тэрилтэ сүүрбэ сыл үлэлиигин, оччоҕуна эйиэхэ мечтаҕын дьиэҕин тутан. Ону тутан биэрэр дьон баар буолуохтаах. Бааллар. Тутан биэрэбит. Эн олор, эн тугу да гыныма диэн. Ровно, муостан устурустуу сылдьабыт. Түннэри токкуй. Дьаҕай. Кырдьык ааттыы да дьаҕай. Онно хайдах үөрэнэбит, хайдах итиһэбит. Дьэ ол онно тугун дьэ. Чэ ол таксины эрдэ тиийиим. 15 мүнүүтэ хаамарбын 2 мүнүүтэнэн тиийиим. Онтон дуу 13 мүнүүтэ тугун абытый? Маны көрөбүт. Телефон, WhatsApp, интернет, YouTube, TikTok. Дебиллары эрэ көрөбүт, дебиллары эрэ истэбит, дебиллары эрэ халайтарабыт. Оннук оннук. Онно ханна эрэ сэрии буола турар, онно ханна эрэ быыба турар, аччыхаа хомпуот миэхэ манна үчүгэй. Ниже этэллэр ниже плинтуса аллараа таһым эттэ. Оннук. Өйдөөн көрүҥ ээ. Оннук. Били ас астаммаккын, акаастыыгын. Мэ, суши пицца, шаурма. Оннук ээ. Билигин дьэ бу Төрөөн да истээр этэ. Тыаҕа олорор киһи ити түҥ былыргыттан да дьиэлээх оннук этэ. Онно куоракка олорор ыччат тус туһунан бэйэ билээт. Тус туһунан. Асфальт оҕото уонна тыа оҕото диэн туһунан. Разницата биир. Айылҕа баар. Дэриэбинэ. Айылҕа бу турар. Таҕыстын отонноо, таҕыстын оттоо. Киһилии сыһыан баар, ол иһин тыл баар сахалыы. Ол эрэ тута сылдьаахтыыр. Бу аан холумтан таһаҕалаан саҕаланар саха тыла. Тутааҕыттан барыта сахалыы. Ону ол төрүттэрбит ону билбэттэрэ буолуо диибин, билэллэр. Тоҕо диэтэххинэ ыарахан кэм күүстээх дьону үөскэппитин кэннэ ол күүстээх дьоннор кэһэйэннэр үчүгэй олоҕу аҕалыахтаахтар, ол үчүгэй олох оҕолоро мөттөх буолуохтаахтар диэн түҥ былыр билэллэр. Түҥ былыр. Ол иһин оҥороллор. Ол иһин очуоска уһуруйаллар. Ол иһин уурунана хааллараллар. Билиини хааллараллар. Дьоннор көрүн диэн. Кэм кэлиэ диэн. Хайдах да былаас кэллин, хайдах да аны туох буоллун, саха итэҕэлэ үттү анньан таххы хас эмэ туонналаах хараҥаны, хас эрэ туонналаах тааһы, ыйааһыны барытын диэн. Диир. Оннук кэм кэлбитэ, биһи олоробут. Өссө үөҕүөхпүт, өссө мөҕүөхпүт, эн баҕас диэхпит. Ону сатыыбыт. Ол иһин этэллэр, сатаан эмээҕин да соттубакка сылдьан диэн. Ону этэллэр. Ээ, мээнэ сотто киһи оттор этэргэ дылы. Ол аата аллараа дойдуга буор куккун толук уурбутун, бу күннээҕигин таһаараҥҥын туалекка куппутун ол буолуохтааҕа курдук. Ол буолуохтаах. Онтон сорох дьоҥҥо үөлээн иһэллэрэ. Истибэтин, хайаабатын диэн чыпчаҕайдаан. Иһин иһигэр эпэрээссийэ бардаҕына эрэ киһи эрэ буолар диэн. Табы сордууллар. Айыыта-харатын иһин. Табы хайыыллар. Ону билэҕит. Сорох айаннаата да сатаан туалеттаабат, сатаан хаахтаабат, кыбыстар. Ол аата кута өрө баттатар. Буор кута сатаан биэрэр кыаҕа уһуук. Ону ылла мин доруобуйам куһаҕан диир. Эччэ, мин сатаабаппын мин доруобуйам куһаҕан диир. Ис дьиҥэ оннук буолбатах. Ис дьиҥэ төрүт ат диэн. Онон доҕоттор, хоккутаан биэриэххэйин, үчүгэйдик сыныйа толкуйдуоххайын, төбө сүбэлэһиэххэйин, алтыһыаххайын, кэпсэтиэххэйин, ипсэтиэххэйин, санааҕытын уруйун. Уулусса дьоно көрсөннөр эҕэрдэ ыыталлар, хараҕын көрөбүт эрэ дииллэр. Уонна бу кэтээн көрдөххө, биһиэхэ этэллэрэ сөп. Тоойуохха үс куттаах киһи быһыытынан үһүө буоларбыт быһыытынан биһиги тиийбэт тиийэбин, диэхтээхпин даҕаны, диэхтээххит даҕаны. Алгын куппуту сайыннараары. Биһиэхэ туһаайан инньэ дииллэр. Ону туран аһаҕастык эппэккэ эрэ туох эрэ телезвезда оҥостоллор. Эттээйинин көрөбүт, наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй эрэ диэн. Үчүгэй буоллаҕына куһаҕаннаах, наһаа үчүгэй буолара эмиэ куһаҕан. Наһаа үчүгэй, үчүгэйэ суох. Хайдах наһаа хаахыр эрэ буолуой, хайдах наһаа мүөт эрэ буолуой. Шүй, шүй, миин, шүй, эттээх, уулаах эт, суох оннук этии. Эттэ. Биитэр сөптөөх дьонно көрө иликтэр дуу, биитэр тобула иликтэр дуу, биитэр айыылар буллара иликтэр дуу, төрбү хатыйбыта эрэ биир этэ, бассааптаан, репорттаан, төһөлөөх дьон түмсэн, мустан, кэпсэтэ-ипсэтэн, батсаап нөҥүө видеозвоноктаһан иллэһиэ этибит, кэпсэтиэ этибит. Мантан киһин тугу гыныахпытый? Уонна-уонна бассааптаһар эрэ буоллахпыт дии. Онтон атын кыайарбыт суол. Таһыммыт онон бүтээхтиир. Атын эбитэ буолла билигин киһилээх хайа сирдигэ көтөн тиийэн эбиттии олорор буолуохтаах диибит. Суох оннук ыйбыт. Оннук кыахпыт суох. Биһи өйдөөхтүк биишкээктик, биһи муҥаайахтарбыт. Тахана эбиттэххэ уосайынан диэн буолар. Ити арыйан кыһыйан инньэ диибин. Хомойон буолбакка кыһыйан. Төһө эмэ кыахтаах, төһө эмэ сатыыр, төһө эмэ билэр эрээри, дьэ бу киһи алгыы тугу кэпсиир эбитий, ээ дьэ бүгүн бырдыгабыт тугу билэр эбитий дии-дии холуу, сиилии олороргут иһиллэр. Киһи кулгааҕа кытарарыттан эрэ буолбакка, билэр киһи билэр кэмэ кэлбитэ. Эттэ, ол эрэн дьэ дириҥэппэккэ эрэ холкутаан биэрэн туран, ити эппит тылларбар кыратык болҕомто ууран, сүбэлээн-амалаан, ыйан-кэрдэн биэрдэргит олус үчүгэй буолуо этэ. Кырдьыгын эттэххэ, онтон хаһан көрсөбүт, хаһан туох буолар диир буоллахха, көрсөн иһиэй, оччотоо били эттэ. Ону көрсүөххэ дылы.